Hello, It Huai and U Tang, dam maw? Dam. Dam, okay, good. Tuni ken no gel hong kidemsak ding maw? A tuamtuam thu, thu tuamtuam dong ding. Zopau ei zong, bahututa tuamtuam maw? Knowledge tuamtuam dong ding. State and capital khawng maw, ai kia US history khawng dong ding. Tua, ya, Pa Sawn in a mat na pe ding maw? Okay, okay. Question khat te pek khat tang pe ding, na man uh le maw? Okay, ready? Ei kidot mai na, U Tang nang tan bangzah? Tan 10 hi ding. Tan 10 ding, sang kihong kik leh tan 10 ding. It Huai nang e tan bangzah ding? Tan 9 ding. Tan 9 ding, okay. Kigual pian uh cei maw? Tua leh, no bangci masa nuam pen? Facts. Facts lak a bang? Anything. You guys, yeah. It Huai nang e bang lam hih nuam, hih masa nuam? Ka thei lo. Okay, okay. Tua leh. Ei pau sin masa ni maw leh. Ei pau in color teng dong ning maw? Na thei na ua? A thei masa san lo ziauziau vo maw? Ei pau a black. Vom. Man tuak ko te khat tuak kong pe ning maw? Khat tuak kiton lian e. Blue. A eng. No. Thei lo maw? Ei pau van mel kici ziau maw, blue. Blue pen, van pen blue ei na. Sky blue ei ciang a van mel kici ziau maw? Tua leh red. Son. Son. Okay, U Tang. U Tang in ngaihtuah. U Tang in nih. Na ciapteh dan. Ya, nih khin. Nih ding ma ciang a cih ziau na sim na nuam dia maw? U Tang in nih, It Huai khat. Okay. Tua leh white. Kang. Kang. U Tang manlang zaw, U Tang in. Tua leh purple. Hello. It Huai. Purple. Thei lo maw? Manta mel kici e. Manta na hi lo maw, manta? Eggplant pen purple ei ciang maw, manta mel kici thei lo maw? Okay. Tua leh bang om lai a? Green. Eng. A eng. Okay, It Huai in ngah tua. Hi. Alright, a color pen tua teng hi mai a. Green. Yellow. A eng. A green pen eng ei ve. Oh. Tedim pau a eng kici maw. Green. Na khol lo, yellow hi, yellow. Tua leh a eng ei ciang maw. Yellow pen a tuamtuam ve na, min a nai ci zaw e. Naipak, naipak ci maw. A yang pawlkhat ei kia an kampak mel zong kici maw. An kampak thei na ua? Flower te an kampak te pen yellow ei ciang maw. An kampak mel zong kici maw. Sunflower dan e. An kampak mel la kici thei ei kia leh naipak zong kici maw pawlkhat ten. Okay, color lamah tua teng hi phot in cina. Animal dong ni maw leh animal. Animal lamah. Cow. Bawng. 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 Okay, okay. Tua leh horse. Sakol. Sakol. Okay, U Tang. Yeah. Snake. Gul. Okay, na ni ngah tuak uh cia tua. Pe tuak lel ni. Okay. Okay, tua leh zebra. Gamsakol. Okay, gamsakol. U Tang in ngah. Okay, tua leh butterfly. Thei lo. Thei lo maw? Pengpelep maw? Oh. Pengpelep te. Kau kan ci lo, kau dan nam te kau maw? Pengpelep. Tua leh wolf. Gam ui. Gam ui. Wolf. Bear. Vompi. Vompi. Okay. Come on. It Huai. Chicken. Ak. Okay, ngah tuak ka ci. Pe tuak ding. Tua leh goat. Kel. Okay, kel maw, kel. Tua leh bang ci lai dia? Elephant. Sai. No, It Huai ngah diktak e, thei diktak e, sai maw, elephant, sai. Ganhing lam ci lai dia? Yeah, yeah, yeah. Mouse. Zusa. It Huai in ngah, zusa. Turtle. Sumkuang. Sumkuang, turtle maw. Rabbit. Beupi. U Tang in ngah. Okay, a dang ci phot ni maw, den ciang pai kik le pai kik ni na. Tua leh Kansas State khuapi bang? Kansas City. No, no. Topeka. Wait. Topeka, Kansas City. No, Kansas State khuapi zaw hi sa maw. Kansas State khuapi na thei na. Topeka maw, Topeka. Texas i khuapi bang? Houston. Houston. Okay. U Tang in thei. Okay. I like this. History. U Tang in na sin lua hin te guai. A dang dong ni. A dang dong ni. No, no, no. Tu le. Ka nuamsa. Tu le Germany i khuapi bang? Man dektak ci. B tak kipan. B? Berlin. Oh. Yep. Berlin, yes. Berlin, man lua, Germany khuapi maw. Indonesia khuapi. What is the capital city of Indonesia? Masa kong gen na. J tawh kipan. J tawh kipan. Indonesia. Thei lo maw? Thei lo. Jakarta maw? Oh. Jakarta. Tua tak pan China khuapi bang? Beijing. Beijing. Okay. Tua le bang hai? Kawlgam khuapi. Zangkong. Zangkong hi lian lo ei ve. Oh, hi nawn lo, hi nawn lo. Oh. A yang pelel ni. Ong pia ni ngei. Ne ma, ama ni dang a, ni dang a ma, ama lai e maw. Oh. Ni dang a Yangon hi na tu na Naypyidaw maw. Naypyidaw. Tua le. Leitung ah continent bangzah om? Sagih. Sagih. Man tuak ka ciang, pe tuak ning maw. Continent sagih om maw. Tua le continent gol pen bang? Asia. Asia. U Tang pian ni masa zaw te maw. Asia gol pen. Tua le US ah state masa pen bang? Maine. Maryland. No. What is the first state in the United States? Rhode Island. No. The first state. Philadelphia. No. New York. I mean, Hello. Hello. Hong gen dia? Rhode Island. No. Na guess bek lo hi te thei keu ce. Delaware maw. Oh. Delaware pen state masa pen pen maw. Tua tak pan. What is the capital city of New York? Albany. Albany. Okay. U Tang in thei. Tua le ei pau a train bang kici? Meileng. Meileng. Na ni un pian ni ngei, ci ton pian te maw, meileng. Airplane. Vanleng. Na ni ua ngah maw, ci ton lian. Vanleng. Tua le ship. Tu. Hello. SHIP, ship. Oh. SHIP, ship, tui tunga paite. Nong gen ni ngei. Tembaw. Ken nong gen khin. Te lo ding, te lo ding. Tembaw. Tua le boat bang kici? BOAT, boat. Tui tunga pai mah boat. Na theihna bua le. A limlim in na theihna bua. Gunkuang. Gunkuang maw. Tua le bang ci lai dia. Tua le ong dong mang ning maw. Chair bang kici pau? Tutna. Tutphah. Tutphah, tutna. Kibang lel. Kal Kawl pau i maw, tutphah. Hong pe tuak ning ei, pe tuak ning ei. Idea lai na guai bang dong lai di. Tu le tu laitaka Vice President min bang? Kamala Harris. Kamala Harris, no? Kamala Harris. Tu le kumpi nihna second president min bang? No. George, no. Adams. I mean, John Adams. John Adams. John Adams hi mah mete. Kong pe dia. It huai pian e, it huai pian e. Bang ci nuam lai no? Singgah, singgah. Singgah, oh, singgah lam dong ning maw. Oh, no. Pineapple. Huh? Pineapple. Ang gen ni zekai lo leng thei. Oh, leng thei maw. Okay. Tua le avocado. Thawhbat. Thawhbat. Okay. U Tang in ngah tua. Grapes. Come on, come on. Thei dek tak tak. Grapes. Thei lo maw? Thei lo maw? Lenggah. Lenggah maw? Banana. Natang. Tua le. Senggah tuamtuam. Papaya. Papaya. Thei lo maw? Nunun. Thei na nunun. Tua ciang ginger. Singgah lian bel hi lo. Hong pia ding e. Sweet potato. Sweet potato. Alu khum. Alu khum. Man mahmah dek tak e. Thei lo maw? Hi lo deuh. Hi lo deuh. Kawlkai. Kawlkai maw? Sweet potato. Tomato. Methuk. No tang en nga, methuk. Onion. Lo thang san. Lo thang san. No tang en nga. Tua le bang ci lai dia guai. Garlic. Garlic. Lo thang san. Lo thang kang. Lo thang en ci menta kang. Onion pen a san maw, garlic ciang. Singgah tam mahmah ding na pen thei kei liang bang guai. Garlic ciang. Nang na thei peng ci kei ve. Okra. Mehnal. Mehnal, it huai nga, mehnal. Pepper. Zasan. Zasan ci yam ne, pepper maw. Zasan. I ci phot dia guai, bangzah. Na hih nop lai, am lai na. Hih nop lai. Bang dong lai di. Steak. Nang. Nang thei. It huai ne, nang state and capital te na ngap lai na. Okay. Sin thei maw? Lips. Kei siam lo but. Lips lam ci bola. Bang e? Lips. Oh, body, lips. Ke body part ong dong ning e. Okay. Khol body part maw. A haksa pian te. Elbow. Huk. No, huk lo. Elbow. Kiu. Hey, kiu. Okay. Elbow kiu maw utang. Okay. Knee. Huk. Huk. Yeah. Utang ci masa kiau e. Throat. Gawl. Gawl. It huai, it huai. Gawl. Takpan. Hi bang. Daddy. Thumb. A bang e? Khutpi. Khutpi. Thumb maw, khutpi. Tua le ankle. Na thei na maw ankle? Thei lo maw? Thei lo maw, it huai? Thei lo. Siakmit kici maw ankle. Siakmit. Siakmit. Hi teng bang kici, cheek. Biang. It huai nga, biang. Chin. CHIN, chin. Kha. Kha. Forehead. Tal. Okay, forehead, tal. Apa haksa lai pian di bang ci di ta. Shoulder. Shoulder. Hey, no, fail. Liang. Liang, yeah. Liang. Waist. Hey. Go, like, oh. Waist. Ang, no. Ke ta tu. Keo, no, keo lo. Kong gen dia. Ngaihsun lai ding. Kong. K ta kipan. Keng. Kong. Kong. Waist. Ai na. Kong kici. Nang ci maw? Ken zang ci. Ken za lo. Bang e? Ko tuni kong ci. Oh, ken za lo. Ken za lo. Sorry maw. Tua le. Neck. Ngong. Ngong. Utang in ngah maw. Tua tak pan. Breast. Noi. Noi. Noi zong kici awm maw. Awm zong i breast zong awm sa maw. Kong pe dia, a nin pe leng ai pe mata. Pek kha leh ta. Tua le, hi bang kici. Happy nail. No. Nail. Cing lo. Man dektak. Khut nail. Dong kici thei dektak maw, hang man kei deuh pek kei ni. Hia. Khut pi sau. Cing lo. Mangpau bang hi ta hi pen? Pointer finger. Index finger. Index finger in lo hi mata hi. Pointer. Index finger. Ei pau a mekawk kici maw. Mekawk. Melai. Melai pen middle finger maw. Takpan. Dot di bang thei pak ka ngei ca ci ni maw zong sau ta ina. Sim ni maw kuan tam ngah pen. Sim di ne le. Lai ta eight huai. Kei nang sim ning maw. Khat te pek khat ta i ciang a maw. Eight huai in nga 10, 15, 18. Eight huai in 18, dollar 18 ngah uh tangin. 10, 15, 20, 25, 30, 33. Uh tangin 33 maw. 33. Eight huai in 18. Ka la sa, na sa luau ce. Good job mahmah ce maw. Nang te dong kik zel ding maw. Ok, lungdam e le. Bye bye maw.